Welcome back to my channel Urang Awak. Berikut tipe-tipe caro kawan minta rokok versi Urang Awak. Nungguin ya. Mana rokok ni, ya? Lagi, lagi. Ado rokok nak? Sok rokok ado? Ado. Cubo ciek rokok baik tak? Nan lamo nak bisuak. Eh, bilo pulang? Eh, tadi cakap. Rokok Padang jadi. Rokok Padang. Rokok ciek. Rokok ciek. Ah, kanang, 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 kanang. Tidak, tidak. Alah, alah. Ponuah seko ka? Raso baranak den. Tak apo, ciek. Masuklah. Eh, ciek tingga lah. Eh, buliah ciek lah. Eh, tolong ciek. Eh, dah, dah, dah. Hah? Oh! Mintak rokok ciek. Indak den, deh. Deh, sabatang je. Indak den. Sudah makan baru, ah. Mun ado pitih nak tu. Indak, bah. Boli sorang. Ha, ado kojah, eh. Mintak rokok ciek. Mintak, eh. Ciek. Surang tu. Tak, ciek. Eh, ma, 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 ma. Ih. Wah. Eh, sorry ya guys, aku tadi kelihatan memek. Tipe-tipe OPJ. Tak apa dia. Zie. Yo. Mintak rokok ciek. Ah. Kasih. Ya. Action. Jadi itulah beberapa cara-cara. teman-teman yang meminta rokok versi urang awak. Dan jangan lupa subscribe, like, dan komen.